Oj, der dann Satz zu Timberborn. Ich hab jetzt ein wenig das Gefühl, wenn ich da start, dass ich irgendwie bei der letzten Aufnahme Minecraft oder so gesagt hätt. Das is ganz weird irgendwie. So, dann starten ma wieder durch hier. Uns fehlt hier immer noch. Oh na, Wasser fehlt uns gar net. Seh ich grad. Aber das kannst mal bauen. Muss ich das noch irgendwas das ändern? Aha. Ah, das is schon fast wichtiger. Mit dem nächsten Holz, was kommt, weil Water is wirklich wichtig. Da haben wir. So, ja, das geht schon. Drei geht schon. Ganz ehrlich, es geht schon. Da fehlt noch alles, da fehlt noch alles, da fehlt noch alles, weil wir da noch nix haben. Genau. Wenn's euch wundert, ich hab a ganze Woch im Voraus produziert. Heißt, die Folge, wo jetzt grad kommt, die hab ich nach der letzten aufgenommen und die letzten fünf Folgen, also na, sechs, weil die siebte Folge, die hab ich an Tag davor aufgenommen. Aber ich hab mir gedacht, ich muss jetzt mal wieder anpacken und ich hab zuvor jetzt, also ich muss jetzt, morgen is dann Minecraft-Aufnahme und heut is Timberborn. Und ich hab an Plan und den zieh ich jetzt durch. Leute, mir machen da jetzt richtig, mir machen da keine halben Sachen mehr. So, wie schaut's jetzt mit dem Holz aus? 1000 Holz haben wir da. Okay. Wo sind die anderen 300? Da sind 100. Da sind 100. Okay, wir haben mal wieder voll mit den Sachen. Das is schon mal ganz toll, is das. Das sind schon mal ganz gut. Kartoffeln, da müssen dann Grillkartoffeln, haben wir auch 1000. Da haben wir Sonnenblumen, haben wir auch fast 1000. Da haben wir, da müssen die gegrillten und die Dinger drin sein, gell? Da hat man eigentlich nur zwei Lager brauchen, gell? So, jetzt mal entweder zwei oder 4000er. Das is jetzt die Frage, was wir da machen. Macht man zwei her? Macht man ein kleines oder macht man zwei kleine? Da gehen, muss wieder gegen 400 rein, gell? Ja, da geht dann 200, 200. Dann den wir da dann. Ach, wir wollten mal gegrillte, der mal einer, gell? Ja, ach, lol. Nein, da müssen wir die gelben Teichrosen, die normalen einfach. Lol, ich denk, dass wir zu wenig Platz für Ding haben, aber dabei haben wir für die rohen keinen Platz. So. Ja, dann. Ja, genau. So. Dann. Dann, dran, da, dann. Okay, also da is jetzt halt Ahornsirupgebiet. Da haben wir jetzt auch einiges, da haben wir jetzt schon 2000. Aber lieber haben wir, als wir brauchen, sag ich mal. Haben wir da? Warte mal. Ich hab doch vor, oder bei der letzten Folge oder so, haben wir irgendwo geschaut und für irgendwas haben wir keinen Platz gehabt. Ah, genau. Wir haben da so viel Scheißdreck drin gehabt. Papier haben wir alle noch da. Weiß nicht, sollen wir mal ein groß bauen da hinten? Also man sagt sich, jo, wir bauen mal da jetzt, haben wir da noch Getriebe da? Ah, lol. Ich würd sagen, jetzt sind alle Getriebe weg. Jetzt hab ich mir auch mal gedacht, wir bauen was mit Getriebe. Ja, klar. Planken haben wir aber, oder? Ja. Oh, hey, auch nicht. 53, okay. Okay, auf geht's, Leidels. Auf geht's. Packt's das da mal an. Oh, da schau her. Das Altmetall is fast abgebaut komplett. Haben wir bloß noch knappe 100, 30, 45, bei 90 han's noch. Knapp bei 90. Dann hammer das abbaut. Dann hammer das erste Ding abbaut. Komplett. Das is ja mega. Dann kenne mer das do mal, diese Abbaustation do mal abbauen. Also, is schon e bissel dumm, dass ich das so nenn. Aber mit dem alles. Apropos alles, wo is denn do? Verteil damit. Altmetall. Wie war jetzt das gleich nochmal? Wenn nicht, Ressourcen oberhalb, nicht in einen, das macht zwar überhaupt keinen Sinn, aber hey. Ich weiß noch net, wie das jetzt is. Tut der das jetzt so? Jetzt fehlen do schon wieder Leit, Alter. Bringt's doch endlich mal euer Wasser in Ding, hey. Das gibt's echt net. Das is ja wohl der wichtigste Platz bei euch. Das is doch so, oh, mir braucht ma was. Der hat Vieh. Ja, der hat ja eigentlich immer so Vieh, Alter. Ja, 20 zu viel, also 20 zu wenig, sag ich. So. Dann. Die da haben alle. Keine Ahnung. Sieht man einfach keinen Unterschied. Is halt einfach so. Wie kommen wir da raus? Dann nehmen wir die da vorne rein. Okay, wie schaut's im Eisenbezirk aus, beziehungsweise Metallbezirk? Bringt der überhaupt noch was daher? Oder nee, da is nix da, oder? Teichross, ne? Okay. Das is da in einem Ring, gell? Oh, das Essen is aber on point, gell? Das Essen is on point. Die haben da, glaub ich, ein richtig guten Ding. Ja, gibt bloß Wasser brauchen se und Schutz halt. Und das macht halt schon viel aus. Jetzt mal sagst minus 6, oder? Oder schon fast minus 7. Das is halt schon Prio 1. Das is einfach 100% Prio 1. Das wird auch priorisiert, ganz klar. Weil sonst haben wir da ein riesiges Wasserproblem. Haben wir ja jetzt schon. So. Dann können wir da auch bauen. Hoho. Da, da. Okay, wir haben noch nicht hingekommen. Aber wir kommen jetzt her. So, die wird dann. Kommen wir jetzt wahrscheinlich nicht her, gell? Jupp. Da kommen wir jetzt nicht her. Warum wohl wir noch nicht hinkommen? Die Idioten han. Bauen wir da einen Weg her. Und schwuppsdiwupps kommen wir uns da hin. So. Hab ich die schon? Was waren, okay. Na. Willst mich jetzt verarschen, Alter? Was legst denn du so rum, hey? Arbeitsplatz, hohe Prio, hohe Prio. Der hat auch relativ schnell gebaut, das ist ja nicht das Problem. Aber ich hab mir schon überlegt, ob man da vielleicht nicht einfach auch so ein Ding einbauen wie dort, dass man da sowas baut. Weil da ist schon ganz schön was los dann da. Vor allem, ich glaub, da hab ich ja sogar mehr Wassertanks. Ja, das ist, glaub ich, der, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, das ist der mit den meisten Wassertanks dann. Selbst der, schau das mal an. Die haben wieder mal nix drin, weil denen das einfach scheißegal ist. Die haben sogar für das gestungert. Es ist unglaublich. Unglaublich. Wie schaut's mit Holz jetzt aus? Hammer da schun mal was? Na, wie schaut's da aus? Ah, jetzt hammer vier Holzscheide, aber mir brauchen es die ganze Zeit. Mir müssen erst die wichtigen Sachen bauen, bevor mir so en Bullshit bauen, ne? Okay. Vor allem des. Die zwo, dann geht's rund. So. Wie schaut's da aus? Ja klar, weil nur vier Scheidel abgingen. Aber da han all. Da san all Leit. So, des is fertig, des hammer noch net. Okay, also hammer schun mal drei. Hammer da 40 Leit, drei Wasser, halben Stund a Tropfen. Also in ner halben Stund, in aa Stund waren's zwo. Wird langsam, aber sicher, sag ich jetzt mal. Na schau her. Ja, wird schun, wird schun, wird schun. Kennen es langsam, aber sicher auffüllen. Zu dritt lauft's da schun mal, solang jetzt so net mordsviel Leit noi spawnen, tät ich jetzt mal sagen. Schutz ham's da net. Oh. Schau dir des an. So. Jetzt so. Schutz. Schutz is natürlich durch was? Durch Wohnen. Schutz. Schutz, Schlafbedürfnis, okay. Jetzt geht's ja dann rapide nach oben, wenn die alle mal im Haus han. Jetzt hammer da, wie viel gingen da rein? Ich weiß grad gar net. Nein, nein, 18, 27. 27. Okay. 27. 27. Des da. Wie kennen mer abreißen? Ja. Dann macht mer da voll. Da macht mer voll. Da kennen's vorbei. Des war noch wichtig zum Bauen. Dass des mal beforstet wird da alles. Was is des da? Ah, des is e Biberstatue, die is eigentlich unwichtig. Vorerst mal. Des is dann einfach nur nachher, wie mer mal Zeig brauchen. Wirklich relevant. Naja, so, dieses Kastaniending da, gell? Des is immer nur so e Baustell, sag ich jetzt mal. Vor allem, ich hab jetzt erst gemerkt, dass da ja aa noch Ding is. Da is noch. So, aber Mine is da net, gell? Ja, da is noch. Oh, da is e Mine. Da is e riesigs. Da is ja direkt am Ding da. Aber ich glaub, dass der andere da oben jetzt halt einmal. Immer noch net. Er braucht für gscheit lang, ey. So. Is da herum? Da herum. Ah, da is Weizen herum. Ah, klar. Da, büb, Weizen. Weil da müssen's bloß büb, büb gehn. Die machen ja sonst nix. Okay. Crazy, gell, wie ma da so easy des aufbauen kann. Dass alles so funktionabel is. Klar, ma kann wahrscheinlich jetzt vier übereinander bauen, zum Beispiel, dass ma sagt, ma baut alles übereinander, ma macht immer so sowas sozusagen. Dass ma die, ich weiß gar net, wie ma's nennt. Dass ma immer diese, so, wie heißt's jetzt? Antriebswellen macht. Aber da jetzt aa net überall mache. Dann hammer da unsern Wasserspeicher. Frag mich immer noch, ob's vielleicht Sinn macht. Oder nur eins ausschalten. Noch weiter dann. Aber ich glaub, dass dann zwei is. Dann staut sich, dut sich widder überschwammen oder so vielleicht. Oder es war zu wenig oder so. Außer es stellt sich auf das ei, dann kann's natürlich aa widder gut sei. Dann kann ma eventuell aa da sagen, ja, bitte da. Telefon mit dem Ding. Weil ich seh jetzt schon Tag 12. Ich glaub, dass ma jetzt dann gleich widder Dürrewarnung kriegen. Für in 3 Tag. Dann müssen ma natürlich jetzt vorab schon mal ein bissel austesten, was passieren kann. Was ist denn da los? Achso, ja, den können ma eigentlich weg da, oder? Genau. Ja, Wasser schaut gut aus, gell? Dann tät ich mal da sagen, machen ma da vielleicht auf 1,5 uff. Dass sich da aa noch ein bissel mehr zurückstaut. Dann schauen ma, wie's mit dem Wasser hinten ausschaut. Oh, da schau her. Drei Leit, Alter. Easy. Easy. So, bauen ma das jetzt immer noch nicht? Oder wie? Wo ist jetzt da euer Problem? Ernsthaft, ihr baut euch jetzt da das Ding her und dann baut's noch ein Haus. Wenn's unbedingt ein Hochhaus haben möcht's, dann baut's. Dann baut es euch jetzt endlich. Dann haben ma die Geschicht hinter uns. Wo immer das eigentlich wichtiger ist, gell? Sag ich bloß mal. Ach, die Baustelle. Ah, was tu ich denn wieder? Ich hab Baustelle nicht priorisiert, sondern den Arbeitsplatz. Ah. Ahorn. Ich seh bloß der eine da, aber was möcht's denn sonst machen? So. Dann, was ist jetzt das Problem? Wieso haben ma jetzt bloß noch 13? Gegrillte Kastanien. Nasses Fell vielleicht? Ah, genau, wir haben jetzt ja grad umgestellt auf her ans Wasser. Jetzt mal ganz kurz schauen. Da läuft's. Da schaut's aa gut aus, gell? Ja. Das funktioniert aa richtig gut, seh ich grad. Besser aus wie zuvor. Sehr gut. Weil wenn's niedrig ist, läuft's nämlich da um. Und wenn's passt, dann läuft's so. Ich bin einfach. Manchmal muss ich erst fünfmal nachdenken, bis ich das richtig hinkrieg. Aber ich krieg's dann hin. Das läuft aa, das läuft aa. Da läuft's aa. Das ist aa das 03, weil ma da Ding haben. Dann gehen ma da einmal. Wenn ich mal einmal aufgehe, dass sich ein bissel aufstaut. Geht ja Gott sei Dank da relativ schnell. So. Wie schaut's da mit Geschwindigkeit aus? 1,6 Kubikmeter pro Sekunde. Energieversorgung 500. Ah, weil der da noch. Weil der aa noch 180 gemacht, gell? Genau. Genau, genau. Was ist damit? Was ist da drin? Papier ist hier drin. Kannst mir da mal ausschalten am Papier. Hallo? Bitte nicht hängen bleiben, danke. Wie schaut's am Holz aus? Holz ist einfach so, da, nimmer da, da, nimmer da, da, nimmer da. Das ist wirklich so hin, her, hin, her, hin, her. Die haben einfach so viel anbauen, wie's geht. Dass ma natürlich dann aa immer schön irgendwie Holz da haben. Und vor allem da, ich hab's ja extra da hergemacht, weil da steht immer Wasser. Weißt, wir haben ja diese Bäume immer im Wasser. Dieser Bereich ist ja aber aa nie trocken. Ja, wie ich's gewusst hab. Tag 14, also ein Tag später diesmal. Wir haben aber schon vorbereitet, weil ich ja drauf geschaut hab. Da müssen ma bloß noch da irgendwie schauen. Wir können ja die alle regeln. So. Ja, der kann ruhig noch mal so e bissel stehe oder so, bis das mal aufgefüllt is dann. Aber lieber is der voll, als wie das dann leer is. Ich sag jetzt mal, kann ma da noch e Wasserding herbauen? Sie müssen halt hiekommen. Das is das Problem eigentlich. Ja, da bauen ma jetzt koane her. Aber das Teil is halt gleich baut, weil du brauchst zwei Holzscheitel, vier Planken, fertig. Bis auf das, dass die halt einfach kein Holz haben. Das is halt das andere wieder. Aber da kann ich wirklich grad Abhilfe schaffen, wenn ich da einfach Ding mach. Schauen, wie weit der da geht. Ja, easy. Da können ma noch mehr anbauen. Das tun ma mal abbrechen, dann nehmen ma da. Ja, genau. Oh, das merk ich grad. Hab ich die Hälfte ja gar net zurückgenommen, gell? Das sollt ma vielleicht schon auch noch machen. Aha. Da. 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 Und den Rest tun ma dann, wenn ma so weit haben. Da kommt jetzt e Holzfällerfahne her. Dann lassen ma da mal Holz abfällen. Und da herum auch. Weil wenn ma schon können, dann tun ma's auch. Mal schauen, wie's da mit dem Ding ausschaut. Jo. Perfekto. So, da, la. Da ich da mal noch den freigeben. Getriebe, haben ma noch Getriebe da? Ja klar, haben ma noch Getriebe da. Da ich mal das Getriebe-Ding, aber braucht ma da Getriebe? Ja. Na, den ma net abschalten, weil wenn ma 100 da haben, die eh net mehr bringen. Dann, das is Essen und alles. Also mir können so viel lagern, das is Gott sei Dank sehr gut. Jetzt überleg ich, was haben ma jetzt net da? Essen. Kastanien, Rohrkolbencracker. Rohrkolbencracker. Die hab ich net da. Und die gingen von da aus. Irgendwas hab ich vergessen. K, R, da. Perfekt. Genau, Rohrkolbencracker und dann haben sie halt noch Kastanien und die gingen von erm aus. Die Kastanien. Gute Kastanien. Perfekt. So, alle Essensarten, das, ja, aber wieso is eigentlich die ganz andere Frage. Was is eigentlich mit den Rohrkolbencracker? Keine. What? Brauchst du auch schon Leute oder was? Fünf. Ja, genug verfügbar. Ich denk mir schon, die haben immer easy gut gegangen. Weil du machst einfach vier pro Ding. Das is aber momentan das Einzigste, was net gescheit produziert wird. Das is das nächste, ne? Nö, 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 nö. Okay, die brauchen halt 30 Tag. Aber wenn du die 30 Tag mal hast, dann hast du acht Scheitel pro Ding. Du weißt eh, was dann los is. So, wie schaut es mit den Kastanien aus? 15. 15 ungegrillte Kastanien. Warum haben die so wenig einfach? Brauch ich so einen riesen Hain oder was? Das versteh ich einfach net. Ich brauch 24 Tag und alle 8 Tag. Alle 8 Tag kriegt man drei aus. Alle 8 Tag drei. Ja, braucht man viel mehr als ich. Das is ja Klar, eigentlich. Aber mir brauchen mol jetzt Wasser. Brauchen mol jetzt Wasser da. Das is das große Problem. Ja, jetzt mol eins da uffigeh. Da a. Da a. Okay, kurz was husten. Okay, der tut net mit. Perfekt. So. Ich weiß jetzt net, wenn ich da uff eins und das uff halb mach, ob's dann da eventuell schneller lauft. Sehn mer ja. 1,3, 1, bla. Aber ich glaub, wenn ich das herstell, die letzte, dann hab ich en bissel Dauerfluss so. Weil das hab ich ja da, mehr oder weniger hab ich a immer en Fluss irgendwie eigentlich. Und prinzipiell kann ich das ja jetzt sogar ausschalten, wenn ich da immer 0,5 hab. Hab ich aber net. Also jetzt schon, weil ich jetzt da 0,5 hab. Immer. Also hätt mer das Problem schon mol gar nimmer. Es is Holz kemma. Es is Holz kemma. Also kenne mir den da mache. Dann dät ich ja noch gleich sage, mache mer den da. Und mindestens da nochmol. Den da nochmol. Dann macht mer nur a Haus. Genau. Dann misse mer so viel Holz jetzt haben. Wenn die grad richtig viel gebracht haben. Wieso haben die ka Wasser? Das is a schon wieder so a Frage, die wo ich net so ganz versteh. Oder so a Ding, wo ich net ganz versteh, warum die ka Wasser haben. Das is für mich a bissel unverständlich. Der wird dies jetzt wieder hier. Da haben wir doch zwei her. Deswegen haben wir da a koi mehr haben. Von die Leit. Ich hab mir vorher schon mol gedenkt, wieso da ka Wasser eigentlich is. Das macht da überhaupt keinen Sinn so. Das war halt a ultra dumm von mir, aber was soll ich mache? Ja, dann dät ich mol einfach so. Hey, wo fließt denn das außi? Das is doch auf 0, oder? Ja. Warum fließt das net da außi, sondern da? So irgendwo. Ja. Ja, halt. Mensch, jetzt weiß ich net, ob du das umgestellt hast. Echt, manchmal, da wundert ich mich schon. So, da, alle. Ich glaub, mir sollten da mol mol da her. Schauen, was das macht mit dem Wasserlauf, sag ich mal. Den kann, der blockiert dann schon einigen, dann muss viel mehr wieder da laufen. Versteh ich grad gar net, warum das so wurschtelt da. Schon wieder fast 600 Wasser laufend. Mega. Wie schaut's mit dem Holz aus? Ja, die teilen einfach alles auf einmal. Das versteh ich jetzt net so ganz, aber. Des werd ma aa do haben. Un jetzt werd ma do was bauen. Also gut, do noch Arbeit. Geht's dann rund. So. So schnell haben ma Wasser beinand. Jetzt is des Wasser gleich aus. Wenn ma do noch So. Do haben ma in der Höh nochmal. Jetzt kenne ma des erste Mal unser Ding komplett ausnutzen, weil ich ihn aa wirklich mal volllaufen hab lassen. Net so wie letztes Ding. So wie bei der letzten Dürre. Do hab ich wieder net nachdenkt. Dann kenne ma do jetzt halt mal ganz entspannt den ganz linken so sagen. So, ja. Do halbert aufmachen. Passt, danke dir, gell? Un dann dut der do so halbert runnerlassen. Ganz langsam, gemütlich. Dann haben ma do des Geschiss gar nimmer. So. Einfach praktisch. Was möchtest du eigentlich mehr? Do muss ma natürlich. Ah, warum is jetzt do fast ka Wasser? Is es auf eins? Na. Des versteh ich jetzt wieder net. Do steht's bis herum. Un do lauft so Larifari um. Hä? Des muss ma net verstehn. Jetzt muss des do ewig umstauen. Eigentlich. Dass des do wieder owwe is. Des Wasser reicht ja leicht für alles. Aber wieso lauft des jetzt nimmer gescheit do? Do is zu. Do hab ich nirgends was eingebaut. Do lauft's net aus, do lauft's net aus. Des muss ma net verstehn. Also wirklich net. Mal so, dass ma mal sieht. Wir haben net mal annähernd bei der Hälfte. Schon mal richtig geil. So. Do war nämlich der Plan sonst, dass ma dann sagt so, jo, wenn ma bei 1,5 do ankommen, also bei 0,67 irgendwas oder so, auf dem Wasserstand, do kann ma jetzt net auf die Fließgeschwindigkeit gehn, weil des hab ich do ins Eck eineplaced. Dann lauft des do owwe. Was hat do jetzt grad net? Ja, jetzt tut sich's schon. Jetzt wird des voll. Des lauft do ab, des lauft do ab. Easy. Also eigentlich soll es jetzt do owwe laufen, aber hey. Wie ma sieht, lauft's mal so, mal so, wie's grad mag. Hey. Des is auf 2, des is auf 1,5, 1,5. Kenne ma do eigentlich wieder auf 0,5 aufgehn? Wenn ich des richtig seh. Hauptsach es is überall Wasser. Des is schon mal ganz wichtig. Okay, des is gut, des is gut. Do is einfach ka Wasser. Danke. Haben ma jetzt schon wieder so weit, oder was? Dass do schon wieder so gehn muss. Hey Gott, hey. Des find ich schon wieder unglaublich. Okay, dann kenne ma do hinten schauen. Do schau her, do steht aa des Wasser. Aber beim Wasserstand von 0,19 besser aus wie nix. Ja, das Wasser, das is wirklich wichtig, was da steht. Wenn ma da gut Wasser da. Sie kennen fast alles arbeiten. Außer das mit Energie. Haben wir schon Metall? Nicht geschaut. Haben wir schon Metall? Nein, noch nicht, gell? Wenn dort Energie fehlt. Energie. Oh, wir haben das da ausgeschaltet. Metallblöcke schon, gell? Ja, die wieder ausgeschaltet. Also, sobald wir das wieder haben, haben wir Metallblöcke, oder wie? Wir brauchen eigentlich 2 und 0,2. Heißt, bei jedem fünf, also jedes fünfte Ding, jeder fünfte Metallding, Metallbarrenblock, keine Ahnung, verbraucht ma a Holz. Okay. Okay, okay, okay. Boah, das is so mega einfach. Jetzt können wir dann endlich zum Beispiel den Arzt fertig bauen. Sprich Arzt, der wo dann schee mit, wo is er denn, Wohlbefinden? Schee aus Wasser, aus Löwenzahn und Erhitzung Medizin herstellt, wenn die krank sin. Instant wahrscheinlich geheilt oder schneller geheilt. Mega. Und Wodder haben wir auch. Zum Saufen, dann haben wir das. Ja. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen bei der nächsten Folge. Also, awwe.